Governu seidauk implementa dekretu-lei ba kontrolu tabaku ho di'ak, nune'e ema adultu 60% no labarik minoridade 40% mak konsumu tabaku iha Timor-Leste. Tuir demografia Ministériu Saúde, daudaun ne'e ema adultu ne'ebé konsumu tabaku ho 60%, no labarik husi idade 13 to'o 15 ho 40% mak fuma tabaku iha Timor-Leste. Husi dadus ne'e mós hatudu, adultu no labarik ne'ebé konsumu tabaku barak liu iha Timor-Leste mak munisípiu Ermera, Dili, Oekusi no Ainaro. Diretór Aliansa Nasionál Kontrolu Tabaku hateten, problema ne'e kontinua aumenta, tanba governu kria ona dekretu-lei númeru 14/2016 kona-ba rejime kontrolu tabaku, maibé la implementa ho di'ak, nune'e labarik minoridade fasil loos asesu ba konsumu tabaku, tanba iha kioske sira kontinua fa'an sigarru ho folin baratu. Ha'u hanoin importante tebetebes atu bele hamenus asesibilidade. Ita hatene katak ita-nia tabaku ne'e fa'an iha fatin barak loos. Lei ne'e hatete ona labele fa'an rahun, mas ema sei fa'an rahun nafatin, entaun ne'e fasil ba foin-sa'e sira atu hola. Hola ho osan kuarter, ho 10 sen. Entaun ne'e dezafiu ida ne'ebé iha. Ida mós tabaku iha Timor folin baratu tebetebes. No tuir loloos, tuir lei, dekretu-lei númeru 14/2016 ne'e, Ministériu Komérsiu, Ministériu Finansas ho Ministériu Saúde sira presiza halo despaxu interministeriál ida para atu bele deside presu mínimu ba tabaku. Reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde iha Timor-Leste hateten, Timor-Leste mós rejista moras la hada'et sira ho númeru aas hanesan kardiovaskulár, pulmaun, no moras la hada'et sira ne'ebé kontribui maka'as mós husi tabaku. Tanba ne'e, tuir Arvind Mathur, governu presiza implementa dekretu-lei ho di'ak liután, hodi regula kioske sira ne'ebé fa'an sigarru, nune'e minoridade labele asesu. Actions. There are a number of areas which Ministry of Health. Husi OMS, ami servisu hamutuk ho Ministériu Saúde haree buat lubuk ida, ida mak ita haree katak Timor-Leste iha ona dekretu-lei kona-ba kontrolu tabaku nian, tanba ne'e buat ne'ebé ita presiza atu halo mak hakarak atu reforsa tan implementasaun lei ne'ebé mak iha, inklui mós ida mak ita hakarak asegura instituisaun no fatin públiku hotu-hotu ne'e tenke livre husi tabaku, ida mak ita hakarak labele fa'an tabaku rahun, no mós tabaku sira tenke iha stiker ne'ebé mak kauza ba moras, no mós buat ida ne'ebé ami halo mak atu asegura estudante sira tenke livre husi tabaku. And also the ban on the single. Vise-Ministru Saúde José dos Reis Magno hateten, implementasaun dekretu-lei ne'e atu la'o ho di'ak liután, hahú mós husi família, tanba dadus ne'ebé iha labarik ho idade 13 to'o 15 mak risku boot ba konsumu tabaku. Ita hatene katak ohin, husi Organizasaun Mundiál da Saúde, husi ha'u-nia diskursu rasik hatete katak idade ida 13 to'o 15 anos ne'e maka agora hanesan risku boot, tanba ita haree idade sira hanesan ne'e, buat ida hakarak dehan, hakarak atu hatene, buka atu hatene, buka hatene, se sira hatene, sira hakarak atu koko. Liuliu komesa husi família, ita tenke akonsella ita-nia oan sira, ita-nia alin sira, labarik sira para atu labele iha asesu ba tabaku. Atu nune'e sira bele fuma. Tanba agora ita haree iha dalan sira, dalan ninin sira, iha loja sira-nia oin sira, iha fatin-fatin rame sira, ita haree barak liu ita-nia oan sira ho idade menoridade ne'e sira maka agora balu mós pratika hela fa'an tabaku sira-ne'e, ne'e hanesan buat, sira-nia tempu la'ós agora para atu bele halo atividade ida hanesan ne'e lae, ne'e tanba ita haree katak ne'e fatór risku ida ne'ebé mós ba sira. Atu kombate uzu tabaku ne'e, Ministériu Saúde hamutuk ho Organizasaun Mundiál Saúde iha Timor-Leste, tersa ne'e halo enkontru nivel altu ho liña ministeriais sira, no envolve mós autoridade munisipál sira, hodi hamosu polítika no planu asaun hodi kombate uzu tabaku no fatór risku seluk husi moras la hada'et sira iha Timor-Leste. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.